Ha bremañ un tammig buan evidoun evit kaout penaos un ali bennaket. Gwelet 'm eus nemet penaos ar valeadenn vras, neuze plijus, hein, hag atav plijus adkavout kelc'hioù ha bagadoù 'm eus anavezet ha re zo 'm eus anavezet penaos kalz bloavezioù zo, quoi. Hag plijadur da welet atav ar startijenn gante. Just atav 'm eus pouezet pa oan bihan, memes marteze muioc'h evit ar re all, war an etrekeltiegezh, quoi. Neuze evel-just evidon eo mat-tre bet zo penaos ar festival giz-se, quoi. Ur giz-se etrekeltiek, peogwir an darempredoù etre ar broioù keltiek n'eo ket a-walc'h c'hoazh, quoi. Evidon e vefe dav e vefe penaos liammoù ofisiel etre e-barzh an Europa, etre ar broioù keltiek. Neuze se a zo mat-tre evit lakaat an dud da anaout muioc'h, quoi. Setu, quoi. Hag labour zo c'hoazh d'ober evit anaet e gwir an traoù, quoi. E gwir mont a ra kuit re vuan an dud-se, quoi. Er mare-mañ zo bet dija penaos ar pep gwellañ, penaos ur bladenn, ur best-of a zo bet lakaet er-maez n'eus nemet penaos e miz C'hwevrer diwezhañ. Evit hag admasterizet ma abadenn en Olympia a oa penaos an deiz-ha-bloaz, an 40 deiz-ha-bloaz an abadenn-se en Olympia e Pariz, peogwir penaos en ur mod tout ar wagenn keltiek a zo kroget an deiz-se, an nozvezh-se, peogwir e oa 7 million a dud a oa e-tal a oa o selaou ar radio e C'hwec'hkogn, e Breizh ha Bro-C'hall, hag ha neuze an deiz a-lerc'h e oa cheñchet penaos skeudenn ha sonerezh ar vro. Ha neuze dav oa penaos lidañ un tammig an deiz a-bloaz-se, quoi. Ha neuze evel-just emaon penaos o labourat evit ur bladenn all, evit ar bloaz o tont.